Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y Croeso I mewn i'r gôl, efo Ifor Owen, Arwyl Owen, a fi, Alun Owens, ac oedd hi ddim cweit yn triple O ar disadwn ar nos Fawrth, gorfoledd yn Rotherham, gweddol ar y cae ras nos Fawrth, 1-0 I Wrecsam yn Rotherham, dim yn erbyn Huddersfield. Be dda ti'n teimlo am wythnos y cochion, Ifor? Dwi'n meddwl sy'n trin wedi cymryd 4 pwynt dechrau'r wsos. Dwi'n meddwl Phil Parkinson, teimlo o'n i'n gael o wylio nos Fawrth, bod Phil Parkinson yn hapus am hynny. Doedd o ddim cweit yn fodlon mynd amdani ar ddiwedd y gêm. Dwi'n meddwl oedden ni'n lwcus yn erbyn Rotherham I gael 3 pwynt. A oedden ni'n lwcus I gael pwynt erbyn diwedd nos Fawrth. O'n i'n meddwl bod ni'n ail yn yr ail hanner, os ti'n dathlu I feddwl. Ond digon hapus 4 pwynt, so iawn, good. Ydy, mae 4 pwynt yn gret, canlyniad anhygoel o dda yn Rotherham, fatha mewn gêm anodd, ond nos Fawrth oedden ni, wel, gafodd Huddersfield gerdyn melyn am wastraffu amser ar ôl 20 munud, a Wrecsam yn pwyso, felly o'n i chydig bach yn siomedig. Da chi'n gwybod dwi'n credu mewn cael gefau cyfartal adre, felly ddylen ni, pan mae bobl fel Refn ar y fainc a lot o goesau blinedig ar y cae, swn i'n licio gweld mwy o ddefnydd y chwaraewyr yna, ond dyna ni, 4 pwynt, da ni dal yn ail. Y Huddersfield tîm gorau sydd wedi bod ar y cae ras, dwi'n meddwl, Lenny. Nhw'n cae ni lawr yn dda iawn. Oedden nhw rhoi 2-1 ar Barnett lot o'r amser. Tro cyntaf I weld Barnett yn methu cael peli mewn i'r bocs, really. Gath y rei mewn i'r bocs, dwi'n dweud, ond oedd hefyd yn cael ei stopio hefyd. Dwi'n meddwl bod nhw'n dîm effeithiol, dathon nhw lawr llynedd, a maen nhw'n dîm mawr ar y lefel yma. Dwi'n meddwl mae pwynt yn dderbyniol. Dwi'n meddwl dylen ni fod yn rhy anhapus am y peth. A dwi'n meddwl fod y werth deud oedd Athro y Cwanco y mwyaf prysur o'r ddau golgeidwad, felly dwi'n meddwl oedd gêm gyfartal yn ganlyniad teg, ond da chi'n gwybod dwi'n licio I fynd am y triffwynt pan maen nhw ar gael yn ywedig adre. Beth y deimlad ydy Arwel? Ia, y 4 pwynt yn ar ddiwedd y 2 gêm, ti'n hapus, ti'n cymryd 4 pwynt, heb os ti'n cymryd 4 pwynt, 2 dim reit da, a di cael canlyniadau OK. Nes i'n gwylio lot o'r gêm Rotherham o'n i'n y car a'n gwrando'r bits and bobs ar y radio, o be oedd yn dweud ar y radio, Mullin yn agos I beth I gael ei anfon oddi ar cae, jyst cyn yr hanner, dwi'n wedi gweld yr dacl chwaith. Ond, gêm Huddersfield, gyda ni'n cyfleu yn yr hanner cyntaf, gyda nhw I cyfleu yn dechrau'r ail hanner. Tîm tebyg iawn I ni, o'n i'n teimlo. Oedd I ar y bil yn enwedig, a canlyniad, ti'n hapus efo pwynt yn erbyn tîm yna efo Huddersfield. Oedd I gêm dda yn doedd, I fel bod ni'n dim, nes I wynhau. Ac ia, ymlaen I Charlton rwan, 4 pwynt, mwyn hapus. Mae werth deud ers I ni fod yn trafod tro diwetha, da ni wedi colli Jack Marriott, wedi torri goes tra'n ymarfer, a mae o bosib iawn mynd I fod yn golled mawr, allan am 4 mis, a dim Stephen Fletcher nos Fawrth. Mae o wedi cael anaf i'w benglin ac allan am bythefnos o leia. Felly, sut da chi'n teimlo mae Mullin wrth gwrs sgorio ar ôl 16 eiliad yn erbyn Rotherham, ond sut oedden ni'n edrych fel tîm ymosodol, achos nathon ni ddim sgorio wedyn, naddo am y 180 munud nesaf, a dim ond Mo Fall ar y fainc gennym ni rwan. Da chi'n gyfforddus efo hynny, neu da chi'n teimlo falle bod angen mwy o chwaraewyr yn dod I fewn? Dwi'n meddwl, gwydyr hanner gwag, dwi'n meddwl I fi. Dwi'n meddwl oedd
gas Mullin rhyw un cyfle, oedd o'n gwneud lot o daflu hyn ar lawr, dwi'n meddwl. Ref ddim yn rhoi lot, a wedyn pe gafodd o'i dynnu lawr, oedd y ref ddim eisiau gwybod, so hynny ddim yn dda. Dio ddim yn edrych yn ffit i fi, dio ddim yn edrych yn gant i cant, mae'n edrych fel oedd o hanner cynnar, hanner cynta, tymor dwytha. A jyst gobeithio ddaw yn ôl. O ran bod yn positif, o'n i'n meddwl bod Ffal yn dda iawn beth oedd ymlaen, o'n i'n meddwl bod o'n codi ofn ar amddiffynwyr Huddersfield, o'n i'n gwybod cweit sut i handlo fo, o'n i'n meddwl mae o yn fwy o fygythiad na Palmer, bod Palmer wedi cael gêm reit da, dio ddim cweit yn mynd i greu dim byd, na rhywun i chwarae efo Mullin ydy Palmer mewn ffordd neu Marriott. A wedyn mae'n denau iawn wedyn, dwi'n gwybod beth yw'r ateb. Dwi'n meddwl, chi'n meddwl dod y Dolby nôl? Mae o'r wedi sgorio yn yr Alban do, so pwy a wyr. Ie, mae waith i wneud, as ti'n yn licio gweld rhywun dod i mewn, bod yn honest. Mae rai fi ddeud, sôn am Mo Ffal, Wrecsam oedd yr ail dîm yn yr ail hanner, ond yn y 10 munud chwarter awr ola, pam nath Paxson bod wneud cwbl o newidiadau, a dyna pam yn eisiau meddwl falle bod o'n wedi gwneud cwbl arall. Oedd Wrecsam yn dechrau edrych yn fwy peryg yn doedd am Ffal ar y cae, felly dwi'n meddwl mae yna rhywbeth yna, tair gol ar 10 llynedd yn adran 2, felly ie, fydd o'n ddiddorol gweld sut fydd o'n dod, ond y gwir ydy, ti angen o leia 2 ymosodwr ar y fainc yn dwyt, yna wedi os ti'n chwarae disadwn, nos Fawrth disadwn, ac oedd Mullin yn edrych wedi blino yn doedd. Dwi'n meddwl oedd y tîm yn gyd na chdi blino, ond ie, Mullin fwy na neb, bosib. A dyna pam o'n i'n dweud, swn i'n licio gweld defnydd mwy o'r fainc. Ond ar ôl, wyt ti'n gweld unrhyw atebion o fewn y garfan mae gennym ni? Mae McLean wedi chwarae yn bellach i fyny, a mae Elliot Lee yn gallu hefyd, yn dydi? Ie, os ti'n tynnu ban i ti ffwrdd o'r tymor yma i Wrecsam, ti'n stryglo really am firepower yn dweud, di Elliot Lee ddim cweit di bod ar ei orau yn y cwpl o gemau dwytha, di o'm yn cael lot o le, di o'm yn cael ei ffordd ei hun yn yr trian ola ne, a Barnett ar dan yn amlwg, a mae o'n creu lot, mae'n croesi lot, a mae o'n fatha'r winger hyn ffasiynau sydd jyst eisiau'r bel ac yn croesi. Os ti'n tynnu hynna ffwrdd, da ni'n creu lot. Felly mae'r diffygoliaeth, dwi'n meddwl, yn dechrau dod yn broblem wan, dwi'n meddwl. Da ni'n sgorio lot yn yr 10-15 munud ola fel oedden ni arfer gwneud tymor dwytha i ennill gemau neu dod yn gyfartal. A mae Marriott yn amlwg yn golled, felly ia, mae yna ffenest, mae yna ffenest neu i gael rhywun i mewn yn sicr. A dyna'r un lle wnaethon ni ddim really llwyddo i lenwi yn y ffenest o sglwyddo dwytha sy'n ni'n teimlo. Yr un ymosodwr ne, da ni'n teimlo, reit, dyma gen i ni gyfle fan hyn wan. Digon o chwarae wrth gefn a digon o gols. Ond fel i fod dweud, dwi'n hapus o'r ffaen, eisiau rhoi cyfle iddo fo. Mae'n amlwg ma'n chwaraewr yna. Da ni wedi talu digon amdano fo. So. Wedyn, buddigoliaeth gan dîm sydd ddim yn ffeindio'n anodd wythnos yma i ffeindio cefn y rhwyd. Un ar 10 gol i ddim i dîm y merched yn erbyn Llanystum 2, a gêm fawr yn erbyn Cardiff Met iddyn nhw wythnos yma. Be ti'n disgwyl gweld yn digwydd yn erbyn Cardiff Met Arwel? Ia, mae'n un o'r tymhorau yna lle mae yna gynniadau od. Bron pob tîm o'r 6 uchaf wedi cael unau gêm gyfartal neu di ennill yn erbyn tîm fysa nhw'n disgwyl ennill o bosib. Felly, ond Met Caerdydd ydy'r tîm sydd agosat safon Wrecsam sy'n ni feddwl. Mae chwaraewr yn yr adran newid lot. Ni'n sylwi mae tîm y Bari wedi altro dipyn tymor yma, maen nhw'n chwarae neud da, ond mae'r rhan fwyaf o'r tîm yna yn chwaraewr Pontypridd llynedd. Felly, bydd o'n ddiorol gweld sut mae'n amlwg mae chwaraewr Met Caerdydd yn newid efo'r myfyrwyr yn dod i mewn a myfyrwyr yn gadael, felly mae yna gyfle am driphwynt yna yn sicr, ac ddysau'r 11 gol yna ar y penwythnos di rhoi hyder i rhai o'r chwaraewr o bosib, felly mae'n gêm yna i ennill dwi'n meddwl, a gêm ar
sort of dau dîm ar yr un safon o chwarae gilydd. Ond eich mlaen i hwnna, dydy gwir. Efo'r, dwi'n cofio ti'n cael chydig bach o teit a teit efo rheolwr Met Caerdydd, llynedd. Wyt ti'n teimlo'n hyderus lenni? Um, Fel dwi'n dweud, os di'r dylen ni gael rhywbeth allan o'r gêm yna, wedi di cael yr hwb bach na penwythnos dwytha. Oedd y gêm Bari yna, oedd y tîm yn edrych bach ar goll, ddim yn gwybod cweith be i wneud, falle jyst angen rhywbeth i glicio sy'n yna, ond dwi dal bach yn wydyr hanner gwag efo'r tîm y merched ar hyn o bryd. Ydy, dwi'n meddwl mae o'n... Mae allan ystym dyn nhw ddim yn yr un gyngrair a dydyn nhw ddim yn yr un safon i fod yn onest, ond mae y tîm yn ffeindio'n anodd i sgorio fel mae'r dynion falle dechrau wneud, felly fydd ei gêm ddiddorol o'n gobeithio gweld Rosie Hughes da ni eisiau yn dechrau cael ei hyder ac yn cael ei chwarae o ddechrau'r gêm, fysa hynny'n neud gwahaniaeth, dwi'n teimlo. Mae yna sôn, da ni wedi sôn falle fod angen cwbl o chwaraewyr a Wrecsam, mae yna sôn di bod am mae yna le i ddod â 2 chwaraewr i fyny'r garfan. Mae rhaid i'r chwaraewyr hynny fod yn, da chi'n gwybod, yn asiant rhydd, a maen nhw'n gorfod bod yn asiant rhydd cyn Medi'r cynta. Felly does e ddim gymaint o hynny o ddewis, bod yna rhai bobl yn sôn dydy Cristiano Ronaldo ddim yn cael ymuno. Sori eich siomi chi. Falle fysa'r Ronaldo rhif 9 greiddiol yn cael, ond lle angen colli chydig bach o bwysau arno fo. 2 enw sydd wedi cael eu crybwyll ydy o Wlad yr Ia, John Daddy Bofarson, oedd gynt yn Bolton, felly falle fod Parky yn gwybod dipyn amdano fo. Mae o'n ymysodwr, be ydych chi'n meddwl amdano fo, Arwel? Ie, ti'n dweud gynnal bod o'n eitha tal yn 6 troedfedd 3-4 modfedd yn rhywbeth felly. Rhywbeth gwahanol, so rhaid i fod gynnig rhywbeth gwahanol i Fletcher a Palmer a Fall. Dwi'n gwybod os ti'n os yna gyflymder yn perthyn iddo fo, achos dyna'r peth mae Marius yn ddod ei ti'n dod gyflymder na. Marius wedi cael dechrau arbennig i'r tymor, so dwi'n amed bod o'n un o'r rei chwym ne. Ond, os ydy'n dod o gols, neu o'n edrych fel dod o gols off o fainc, neu be bynnag, gret. Ie, sy'n ni'n croesawu yn ysodwr sicr. Wel, y gwir amdani ar y funud ydy, mae Fletcher wedi brifo dydy, so felly hyd yn oed rhywun sy'n gallu dod ymlaen am 20 munud ar ddiwedd y gêm yn lle Oli Palmer yn mynd i wneud gwahaniaeth, dydy, o ran dy opsiwn ydy oddi ar y fainc. Mae hefyd, mae Matty James hefyd o Bristol City, ac yn hynny Caerlir, Leicester City wrth gwrs. Chwaraewr canol cae di o, dwi'n meddwl mae'n fwy amlwg fod ni angen rhywun yn y blaen ar ôl yr anafiadau wythnos yma, ond mae George Evans allan, mae'n George Dobson ar 4 cerdyn melyn yn dydy, a felly falle bod yna alw am hynny. Be ti'n meddwl am rhywun fel Matty James efo'r? Mae gynnu bedigri da yn does, sa'n ffitio fewn. Be sy'n boeni am ydy, os diolch di chwarae tymor yma, mae'n bron fus Tachwedd, mae yna ffitrwydd i boeni am. Dwi'n yn siŵr, falle ti well symud Tom O'Connor i ganol cae, a dod o rywun arall mewn yn y cefn, dod o Boyle mewn, dod o Brunt i mewn, pwy bynnag. Dwi'n gwybod, mae'n anodd gwybod pa mor amfaint fydd Fletcher allan, ti'n bod amfaint fydd George Evans allan, wyt ti eisiau dod o rywun i fewn. Dwi'n meddwl bod ni angen rhywun cyflym fel Mariet a Mullin yn ytrach na rhywun mawr. Enw arall dwi wedi weld ydy Connor Wickham hefyd. Mae wedi symud o gwmpas lot yn ei yrfa.
ddim record gret, ond eto mae o'n rhydd, dio ddim rhy hen. Oedd yn Gaerdydd am rhan o tymor dwytha ar fenthyg, so mae'r math yna o enw sy'n cael ei grybwyll, a dyn nhw'n cyffroi rhywun, ond maen nhw yna. Rhaid ni just trystio'n Parky, nath o dda iawn efo Fletcher, mae McLean di wneud yn dda iawn, mae'n gallu dewis y rei chwaraewyr hyn yma, i fod yn deg, yn dydi, so gan i weld. Usain Bolt neu consider i ti, efo'r? Dim bad, ydy, dim bad. Mi oedd yn chwilio am gêm ar ryw adeg, doedd? Oedd, wedi bod. Ie. Mae'n licio cicio, efallai'r ffaith bod yn cefnogi Man United, mae'n sa hynny'n ddiddorol, sa ti'n mysynu, math o beth, sa Wrecsam Un yn gêm i neud. cry bell, falle, so hynny, amdani. Ie. Hefyd wythnos yma, sôn, maen nhw wedi enwi y cwmni sydd yn mynd i adeiladu, wel, y cop, ac mae'n swnio fel yn edrych ar yr holl datblygiad y stadiwm erbyn hyn, a maen nhw'r cwmni, wel, mwy yn y byd, wedi gwneud Stadiwm Spurs, wedi gwneud Stadiwm Inter Milan, lle mae'r prif weithredwr newydd wedi bod yn gweithio. Felly, be di dy feddwl di am hynny efo'r? Swnio'n gret, ydy, ar bapur yn swnio'n gret. Os angen stan mor fawr, ydy o'n, dwi dal yn o'r meddylfryd, pa mor bell da ni am fynd? Be di'r maint stadiwm da ni wirioneddol angen? Da ni angen 30,000? Dwi'n yn siŵr. Lle ydy o'r rhy uchelgeisiol? Ond mae'n edrych yn gret, os ti'n medru llenwi rhywbeth fel yna, ffantastig, a fel ti'n dweud, mae'n caniatáu i ti ehangu'r stadiwm i gyd yn y pen draw. Ydy, dwi'n meddwl fod y werth nodi, mae cop newydd yn cadw at y rheolau cynllunio greiddiol, felly maen nhw dal i sôn am 5,500 yn y cop, Reit, felly ocê. fydd o'n amser eitha hir, dwi'n weld, cyn i ni edrych ar 30,000. Ond falle bod nhw'n mynd i adeiladu cop lle mae yna le i lenwi rownd y corneli neu ychwanegu yn bellach ymlaen. Ond o'n un hanner syni, o'n i'n meddwl fysa nhw'n codi'r cop i fyny 7,500 neu rhywbeth, ond y bwriad ydy cadw i'r 5,500 greiddiol, ond i ddefnyddio'r lle yn well ar gyfer adnoddau, dwi'n meddwl, a y syniad wedyn, wrth gwrs, fydd symud yr elfennau sydd... A be di'r dyddiad ar hyn, ta? Wel, maen nhw wedi deud eto heddiw, bwriad ydy cael o'n i le ar gyfer cystadleuaeth UEFA yn 2026. Felly, Mehefin 2026. Felly, ti sôn am tymor ar ôl nesaf, dwyt? So, felly mae angen i ni wneud rhywbeth yn does i wneud o'n fuan, achos os trwy rhyw wyrth bod ni'n mynd i fyny lenni, wel, fysa ni nôl efo cae, efo lle 10,000 o gefnogwyr yn fysan yn y bencampwriaeth. Felly, ti'n gorfod cael y fyny mor sydyn a ti'n gallu. Ond mae o'n gyffroes, ydy. Mae'r Stadiwm Spurs yn edrych yn le anhygoel. Felly, os da ni'n edrych ar y math yna o beth, mae'r dyfodol yn ddisglair, falle mewn mwy o ffyrdd nag un i fod yn onest, so edrych ar Stadiwm Spurs. Be di deimlad ydi ar ôl? Ia, o'n i yn Stadiwm Spurs, rhyw 3 wrth watch o game NFL, a anhygoel, tyd. A dwi'n mynd rhaid gweld stadiwm fel yn Wrecsam am amser hir, ond ia, oedd o'n brofiad anhygoel tu fewn, tyd. Ond fel oedd Eifod yn dweud, y peryg ydy, ti'n bod yn rhy uchelgeisiol, achos stadiwm lawr y ffordd fa mae'n Tanelli, Parc Scarlett, dwi'n mynd yna lle damel, dwi'n rhoi gweld lle llawn, mae'n un stand, dwi'n rhoi gweld un person yn eistedd yna. A does am byd gwaith, a dwi'n gwybod bod ni'n mynd i chwarae, pale, siap, gwahanol, ond does am byd gwaith na stadiwm hanner llawn. Caeras di bod felly yn lle diweddar hefyd, felly ia, mae eisiau cael y balans ar amser, mae amser yna'n rili bwysig, dwi'n meddwl.
achos mae rhaid i gael yr marchnata'n iawn na wneud y waith ymchwil, achos os ni'n mynd i gael 10 ar 20 o bobl yn Wrecsam bob Sadwrn, mae rhaid i nhw ddod o'r Owen, does? Oes, felly, oes, mae yna... Byswn i'n dychmygu mae'r bwriad ydy adeiladu yn raddol dros amser a wedyn dwi ti ddim yn... Uh, dwi ti'n misio 30,000 efo 15,000 o bobl yn yna agos. So wedyn, mae 20 ar y funud yn ddigon, yn dydy. Mae'n wahanol os wyt ti'n mynd i'r uwch gyngred, falle, achos mae gen ti ddiddordeb pellach. Um, a mae dy ddalgylch di mynd yn fwy wedyn yn dydy hefyd, felly... ond, to, gobeithio gyda nhw... mae Stadiwm Caerdydd yn dydy hefo'r potensial i fod yn 60,000, ond dwi ddim yn gweld hynny'n digwydd am amser maith, a falle mae dyna beth ti eisiau gwneud yn y cae ras, ydy adeiladu 20 efo potensial i wneud o'n 40 neu rhywbeth felly os wyt ti'n gallu. A felly, ond ydy, mae gweld yr enw yma yn gyffroes iawn yn dydano, felly, ond o'n i'n deud o'r cychwyn, os pan oedd Robert Ryan yn ymuno, oedden ni'n pleidleisio, os oedden ni'n cael y tîm allan o'r Gyngor Genedlaethol ac adeiladu cop newydd, fyswn ni'n fwy na hapus efo be maen nhw wedi wneud. Felly, wel, maen nhw wedi gor-berfformio ar y cae, ond mae dal... Bydd y diwrnod lle fydd yna cop go iawn i weld ar y cae ras yn ddiwrnod arbennig iawn, dwi'n meddwl. A diwrnod arbennig iawn hefyd, o'n blaen yn ei disadwn, trip i Charlton. Charlton sy'n fel arfer yn cael torf rhyw 2,000 ar 10, cael dros 20,000 i weld Wrecsam, felly mae'r effaith Wrecsam yn dal i barhau yn y gyngred gyntaf, fod lot o cefnogwyr tîm eraill ddim yn licio cyfaddau hynny. Dwi'n meddwl mae'r ystadegau yn gwneud rhywbeth yn wahanol. Gêm anodd, a falle fod y gêm gyfartal yna nos Fawrth yn rhoi rhywfaint o bwysau i ni gael rhywbeth allan o'r gêm yna. Be di dy ddisgwyliadau di, Arwel? Wel, o'n i yn yfalu ti a eto, Wrth gwrs. watch y Charlton yn erbyn Blackpool. Dych chi'n mynd i gael, dwi'n methu mynd yn anffodus, ond dych chi'n mynd i gael day-out bach briliant ar Cyrion Llundain y fanna, stadiwm grid fawr, teimlo'n fawr. Oedd hi ddim yn llawn yn e bell ffordd, oedd hi'n teimlo'n wag os rhywbeth, ond a Blackpool y tîm gorau o dipyn am awr. Oedden nhw ddim yn cynnig lot yn y front really, Charlton, ond nhw ddim yn edrych fel tîm cyffroes iawn. Tîm digon arferol, dweud gwir, ond maen nhw wedi curo Birmingham o gol i ddim adre. Ac rownd y canlyniad yna, dyn nhw ddim wedi cael cyfres o ganlyniadau da, felly mae'n gyfle i ni gael rhywbeth yn sicr. Yn sicr mae yna bwynt i gael, neu os na 3 pwynt, fysa Wrecsam ar ei gorau wedi curo nhw yn yr gêm o'r byd bynnag. So, dwi ddisgwyl bod nhw'n mynd ar rhywbeth o'r fali, yn sicr. Felly, fel yr arwl dweud, di curo Birmingham, fwy na nath Wrecsam llwyddo wneud, ond dim di cael rhediad arbennig o dda yn y gemau diwetha. Sut be ti fel am obeithion Wrecsam Ifor? Ie, maen nhw'n reit anghyson, dydyn, sbi ar ei record nhw. Dyn ni'n gadael lot i fewn, a dyn nhw'n sgorio lot, so maen nhw wastad chance, dwi'n meddwl, fydd i fwy tebyg i gêm Rotherham nag oedd i gêm Huddersfield, deud y gwir. Eto, falle fydd y torf yn troi arnyn nhw, neu falle ni cefnogi nhw, gan i weld, ydych mae'n y day-out. Fydd hi'n ddiddorol gweld pwy na ni chwarae, pwy yn chwarae yn yr ymosod. Ydy o'n mynd i sticio fo Mullin a Palmer, ydy o'n mynd i drio newid pethau, dod â rhywun yn sgod newid siap y tîm, pwy awyr. Dwi'n mysio dy siomi di efo'r, ond allai ddeud rwan mae'r ateb i'r holl cwestiwn yna. Na, dwi'n eitha sicr fydd a 3 yn y cefn. Gen ti Banner, McLean, Mullin a Palmer i fyny.
yr unig gwestiwn falle ydy Canon falle ddim yn edrych yn hollol ffit ar y funud, a mae Rathbone yn effeithiol pan mae'n dod ymlaen. Ond da ni'n mynd i weld yr un tîm, dyna, i fod yn onest. Achos da ni'n neud yn iawn, dydan. A dydy Parky ddim yn, di ddim yn jazz pianist o reolwr, na di. Mae'n sticio at y sgôr, fyswn i'n dweud. Ond mae o'n hynod o effeithiol, felly bydd i ddwrnod da. Lai-in i Cochion De Cymru Aberteifi, dyn nhw ddim yn dechrau tan 5:30 bore dydd Sadwrn, felly 6:30 fydden nhw'n pigo ni fyny Gaerdydd, felly diwrnod da o blaenau ni, a gobeithio fydden ni gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gôl.